Hei, ma tahtsin teile kõigile teada anda, et 10. augustil hakkab selline üritus, nagu see... Ma tahtsin öelda, et 10. augustil leiab aset... Ma lähen välja, nagu ma oleksin Backstreet Boysi laulja, päriselt. You are my fire, the one desire. Pärdes. On parem vä? Vist on parem. Ma tahtsin teile öelda, et 10. kuni 11. augustil on selline üritus nagu Arvamusfestival, mis on põhimõtteliselt kohe nüüd. Et tulge, ma ei tea, kuulake, mida räägitakse, rääkige ise kaasa, näidake, et te oskate tsiviliseeritud inimeste kombel osaleda diskussioonis. Aga miks ma selle video teen on see, et lisaks sellele, et see sündmus leiab aset, ma olen ise seal ja esimesel päeval kell 12.00 kuni 13.30 on kaitsepoliitika alal selline paneel, mille pealkiri on Naised kaitseväes, utoopia, reaalsus või luupainaja. Ja mina olen üks netest, kes sellel paneelil osaleb, jagan oma mõtteid, et kes on huvitatud, tulge kuulama. Kui teid see kaitsepoliitika ei huvita, siis rääkige muudel teemadel teistel paneelidel kaasa julgelt, ma ei tea. Osalege avalikus debatis. Ma päris täpselt ei tea, kuidas need asjadega on. Ilmselt kaitseministeerium äkki tegeleb sellega, et oleks ka mingisugune otse ülekanne kuskil. Ja kui on otse ülekanne internetis, kui ise koha peale tulla ei saa selles paneelis, kus mina räägin, siis ehk ma jagan teiega oma sotsiaalmeedias informatsiooni, kui see võimalus on olemas. Aga ma ei tea, kohtume seal, kes tuleb Arvamusfestivalile, ma ei tea, öelge tere. Kohtumiseni. Tšau. Juin, palun teeme nii, et sa ei jookse vabal ajal lihtsalt mööda tuba ringi, sellepärast, et see on imelik.